Halo Besti, kali ini aku mau sepil nasi goreng favorit aku ya Besti. Untuk menunya banyak banget, gak cuma nasi goreng, ada mie goreng, nasi godok, kuitiau, dan masih banyak lagi. Untuk tempatnya lumayan luas ya Besti. Di sini aku pesen nasi godok dan nasi goreng ya Besti. Yang aku suka di sini perbumbuannya pas banget di lidah aku. Manisnya kecap juga pas banget. Untuk isian ayamnya melimpah banget. Nih, untuk satu porsinya aja sebanyak ini Besti, dijamin kenyang. Cocok juga untuk menu makan siang ya Besti. Buka mulai jam 2 siang sampai jam 10 malam. Khusus hari Minggu tutup ya Besti. Pokoknya Besti wajib cobain ya. Khususnya untuk warga Wonosobo, jangan lupa mampir ke nasi goreng kayak ini kie. Tepatnya di depan SMA 2 Wonosobo.